Абон телеуынынады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Снысан ӕй кодтой 1996 азы Нациты иугонд организацийы минӕвӕрттӕ. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз телеуынынады дӕснытӕ сӕмбӕлынц сӕ куысты. Цӕгат Ирыстоны регистрацигонд сты фараст телеканалы. Къабазы кусы 500 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы тӕккӕ рагондӕр у паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Кусын райдыдта 1961 азы. Мах телеканал та нырма, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ноггуырд у. Афӕдз ныл рацӕудзӕн фыццӕгӕм декабры. Кусӕм 34 сахаты къуырийы авд боны. Нӕхӕдӕг цы программӕтӕ исӕм, уыдонӕн уал сӕ нымӕц схӕццӕ кодтам 70%-мӕ. Архайӕм, цӕмӕй нӕ алы равдыст дӕр сымахӕн уа цымыдисаг. Алы бон дӕр нӕ амонджытӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц, цӕмӕй сымах зонат Цӕгат Ирыстоны фӕстаг хабӕртты тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныртӕккӕ информацион технологитӕ иу иннӕйы фӕдыл рӕзынц, уӕддӕр телеуынынад у дзыллон информацион фӕрӕзты раззагдӕртӕй иу.